Baibal Cathiang kan van rel colh ko lai i mah tu a ngan paruk a hme pahleili ka ah khan mi nih nan cungah an tuahmi ṭhatlonak kha nan ngaihthiam hna ahcun vancung i a ummi nan Pa nih aan ngaihthiam ve hna lai. Cun Luka thawngṭha bia a ngan pahleinga a hme 31 in 32 ka te kha ka van rel ṭham lai. Cun a pa nih cun a leh i, Ka fapa, nang cu inn ah a zungzal in na um ko i ka ngeihmi vialte cu na ta an si dih. Sihmanhsehlaw na nau cu a rak thi i pei atu cu a nun ṭhan cu. A rak tlau i pei atu cu hmuh ṭhan a si cu. Cucaah kan thlahlauh i kan i lawmh awk a si hrim, a si hrim ko tiah a leh tiah a ti. Thla kan cam lai. A kan dawtu Jehovah kan in kan Pa Pathian kan Bawipa, nangmah sin i a rami nunnak biathiang hi minung kan sinak nih a phuan khawh lo caah Thlarau Thiang rong ṭum law Pentecost ni naa phuan bantuk te hin ni thaizing kannih Zokhua peng na fale hna kan sinah hin ron i phuang law theihter na kan duhmi nunpi sak na kan duhmi bia kan nunpi khawh nak hnga nangmah nih ron kan chim hram ko sawh te kan in nawl. Kan sualnak kan ngaithiam kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Nihin cu ngaihthiamnak kong von ruat ṭha musala ti kha ka duh i Bawipa zanriah zong kan hman lai tikah ngaihthiam cangmi kan sinak kha a fiang tein kan hngalh i zaangdam tein thil zaang tein Bawipa zanriah zong kan ra hrawm i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtak ning bantuk tein kan nunnak zong pehzulh tein kan nun kho nak hnga ti kha ka duh caah ngaihthiamnak kong kha ka rak ra phorhmi a si. I thawngṭha ka chim ah hin kei cu thawngṭha ka chimmi hi minute 40 a rau zungzal. Minute 40 tal lo ahcun thawngṭha a ngaimi zong nih biakinn nan phak hnawh chan um lo tiah ka ruah. A tawi hnga cu ṭha lo. A sau hnga le nan ngut fawn lai i nan ngut ahcun Eutychus kong kan rel kha thlalang awng pawng te ah ṭhu ko dot thumnak in a ngui a tla ti kha mah kha bang khan a sau hnga cun le nan ngut lai nan tluk sual lai i nan tlak sual lai ti zong kha ka phan ve. Hi cucaah cun thawngṭha ngaih dingah Pathian sinin thazaang lak dingah timhtuahnak lungduhnak taktak he nan ngaih a si ahcun nan mit zong a ku lai lo. Caan saupi a rauh ko zongah a rau mang ti hmanh kan nan hngalh ma hrimhrim lai lo. I kan duhmi ruate kan awk i khim kan hngah lo bang khin a si thluahmah ko lai. I mah cu caah cun thlarau biathiang a si caah thlarau ṭhawnnak he ngaih khawh kha zuam ko ti kha ka can chim duhmi hna, ka can forh duhmi hna, a pakhatnak a chim duhmi a si. Ngaihthiamnak ti kan ti len ko mi hi Khrihfami kan nunnak ah hin a sang bikmi pakhat a si. Ngaihthiam lo ahcun kan nun hi kan si a vang. Ngaihthiamnak hi kan herh taktakmi a si fawn tiah ka ruah. Ngaihthiamnak hi Greek pawl nih cun aphesis tiah an ti. Aphesis timi cu thilrit ṭhumh le ṭemṭawnnak hrihreng chungin luat le serem lonak he nunmi khi thlonghtak, sualnak chungin luat, harnak chungin tlanh timi kha a si. Ṭemṭawnnak chungin luat i zalonnak hmuh timi te kha aphesis ti an timi a sullam cu si. Mah khakha Mirang nih forgiveness te an ti. Laimi nih ngaihthiamnak te kan ti. I Ephesus ngaingai hi thilri kan phorhmi zanter kha si. Cun hrihreng in an kan ṭem i luat loin kan um i kha chung khan van luat i zalonnak van hmuh kha forgiveness ngaihthiamnak timi cu a si. Cu si caah cun ngaihthiamnak hi a duh lomi pakhat hmanh kan um lo. Vawleicung mi vialte nih ngaihthiamnak hi kan duh dih. Ni thaizing atu i ka relmi Bible catlang hna hi khuika hmun in dah lakmi a si kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih kha Judah mi hna nih misual ti an timi hna ngunkhuai a khawltu hna pawl sinah misual mi hna sinah a va ṭhu i rawl a va ei ve i bia a va ruah ve hna kha an hmuh tikah Farasi mi hna Judah mi phung Judah mi biaknak hruaitu Farasi mi hna nih an hmuh tikah mah kha ka hmun ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih atu i ka relmi Bible, Bible bia hi a chimmi a si. Mi nih nan cung i an sual tikah, ṭhatlonak an tuah tikah nan ngaihthiam ahcun vancung ummi nan Pa zong nih nan sualnak kha a can ngaihthiam ve lai hna ti kha a rak chim hnawhmi hna a si. Cun fapa tlau pa kong atu i Luka thawngṭha a ngan 15 chung i kan relmi te hi mahi a donghnak bik cemmi ka relmi a si mu a donghnak mahi a donghnak bik cem a phak hlan kha rel fau. Fapa tlau pa tuanbia kha a ṭha tuk hringhran. Mah khakha pa le nih i fale an sualnak ngaihthiam i an thilrit chungin van ṭhumh i zaang tein haizang te van nunsak a simi kong kha nan hmuh lai. Mah kha zong kha Farasi pawl hna nih i Bawipa Jesuh Khrih sual an phawt lengmang nak a hmun ah rak chim ve mi a si upama a chimmi parables rak chimmi bia a simi kha kan hmuhmi cu a si. I kannih Zokhua peng lawng si loin Chinmi dihlak nih hin ngaihthiamnak timi hi theihthiam kan herh ko tiah ka ruah. Hngalhthiam kan herh. We need to understand what is forgiveness. Ngaihthiamnak timi cu zeidah a si timi kha kan theihthiam a herh ko tiah ka ruah. Theihthiam kan herh ko ti ka tinak a sullam cu kannih Chinmi hi kanmah pumpak kan sualnak ngaihthiam ding kha kan rak philh tawn. Ngaihthiamnak kong hi kan rak theihthiam lo caah kanmah le kanmah ra ngaihthiam awk kha kan rak philh tawn. Mah kha Mirang nih intra personal forgiveness mah le mah ra ngaihthiamnak kha mah kha kha Laimi cu kan rak hngalh tawn lo. I kanmah le kanmah cu kan fim ko, kan thiam ko, kan din ko tiin kan ra ruah tawn i mah cu caah cun kanmah le kanmah kan sualnak kan ra hmuh lo i kan ra ngaihthiam ngaihthiam awkah kan ra hngalh tawn lomi te kha a si. Cucaah cun ngaihthiamnak hi kanmah pumpak tein thawk a hau. Ka chim zungzal bantukin intrapersonal timi cu kanmah pumpak kan nunnak i kan nunpimi, kan lungphorh, kan ruahnak le kan thi le kan sa a ra pehtlaimi hi mah pathum hi kan nunpi si kaw mah pathum a ra pehtlaihnak chungah hin kan pum nih i a inmi a um lai, kan lung nih a inmi a um lai, cule kan ruahnak nih a palh kan ruahmi a um lai. Kha vialte a van ra kop tikah khan a van ra tong sual tawn i accident kha kan pumpak ah hin kan pumpak nunnak hin accident kha kan ton pang tawn. Tikah lungnuam lo piin kan um tawn. Mah kha ka zawn te kha kanmah le kanmah ngaihthiam awkah kan rak ra hngalhthiam tawn lomi a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Kha bantuk te khan pumpak kan nunnak ah kan lungthin, kan ruahnak le kan pumsa i kan nunpimi chungah hin sualpalhnak le ṭemṭawnnak, serem lonak pakhatkhat a um a si ahcun Kan hmai a pan ti lo. Kan awka zong thaw ti lo. I kan mi zong a ku kho hoi ti lo. Ma cu tikah cun a zawt in kan zawt i kanmah le kanmah ngaihthiamnak kong kan hngalhthiam lo caah kan ra ngaihthiam kho lo, kan ra hngalhthiam kho lo i cucaah cun kan pum kha damlonak a rak tong ve tawn ti zong kha kan hmuhmi a si. I Laimi nih kan hngalhmi cu zeidah a si tiah mi nih kan cungah sualnak an tuah i lehrue lo tein aw va si ko seh a hngalh lo cu ta ti i kan umpiak hna i daite kan um komi kha ka ngaihthiam tiah mah khakha ngaihthiam ah kan rel tawn. I mah khakha ngaihthiam a si lo tiah ka ti duhnak si lo. Mah kha zong kha ngaihthiam a si vemi a si. Asinain mi nih kan sualnak an kan ngaihthiammi tu khi ngaihthiam ah kan rel hoih ti lo. A si khe lo si, a si khe lo si. Ka cungah sualnak a tuah cu ta, amah nih a hngaih awk si lo si. Ti lei tu khi kan lak hoi i thiam tu kha kan ra cosak hoi. Mah kha ka zawn te kha Laimi kan pehnak si cu. Mi nih kan cungah an sual tikah mi nih an kan ngaihthiammi khi lunglawmhnak in kan co awk a simi tu kha si lo si khe lo si a ka ngaihthiam awk sari ka cungah a sui su ta tiah kanmah le kanmah tu kha thian fim din kan ra coter tawnmi mah khakha a rak si. Ngaihthiamnak hi a voi in kan rel tawn Laimi cu kha ka cungah sual kaw voikhatnak cu ka ngaihthiam kan ti. Voi hnihnak ka ngaihthiam rih kan ti. Voi thumnak tiang ka ngaihthiam lai i voi thumnak a luan ahcun mu ka duh ti ka duh lai lo hi ka ṭhuat ve te lai hi tiah a bawh tein kan ra bawh hna mah kha mah kha Khrihfa nunzia a si hrimhrim lomi a si. An kan ngaihthiam ah a thiang cang i kan ngaihthiam hna cu a thiang cang. Mah kha a thiang cangmi ngaihthiamnak a si ti kha kan rak hngalh tawn lo. Baibal Cathiang chungah cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha mi nih ka cungah sualnak an tuah tikah voi zeizat in dah kan ngaihthiam lai hna tiah an rak hal i Bawipa Jesuh Khrih nih voi 77 tiang nan ngaihthiam lai hna a ti. Pasarih lawngte mah khakha voi 77 timi pasarih nambat hi Hebrew mi hna an caah cun a thiang timi si. Cucaah cun thiang cikcek tein lung um ti loin ka cungah a rak sual ma aw ti hmanh kha ruah ṭhan len hmanh dah hngalh ti lo ding tiang khan nan ngaihthiam lai hna tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a rak ti. Voi 77 nan ngaihthiam lai hna tiah a ti. Mah khakha midang nih kan cung i an sualnak kongah ruah len ding a um ti lo. Kan ngaihthiam cang hna hnu ahcun a thiang cang, a pi cang, a philh zong kan philh cang ti tiang khin nan ngaihthiam lai hna ti duhnak a si i le 70 voi sarih tiang tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi kha a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiamnak le a kan dawtnak hi a nunnak pek tiangin a kan dawtmi kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Cucu kan sualnak kha a kan ngaihthiam cikcek tinak a si. Paul zong nih a timi ahcun Efesa a ngan pakhat a hme pasarih chungah Bawipa Jesuh Khrih a thihnak nih kannih cu a kan luatter. Cucu kan sualnak kha ngaihthiam kan si tinak a si tiah a ti. Cucaah cun Pathian vel hi a va ngan tuk hringhran dah tiah Paul zong nih a cakuat chungah a ṭialmi kan hmuhmi kha a si. Khrih dawtnak kha kha tluk khan a rak ngan i kan sualnak vialte kha a kan ṭawlpiak cikcek, a kan ngaihthiam cikcek bantuk te khan kannih zong nih mi kan ngaihthiam awk a si. Mah khakha kan hngalh awk si Khrihfami nih cun. Vawleicung ah hin a sual lomi pakhat hmanh kan um lo a ti. Kan sual dih. Rom a ngan pathum a hme pahra chungah cun vawleicung ah miding pakhat hmanh an um lo a ti. Cucaah cun vawleicung mi vialte hi sual ngaihthiam a haumi lawngte kan si ti kha a fiang. Ngaihthiamnak lo cun nun hi hling nih a kan chunh i kan kal kan sia a rem lo bantuk khi a si an ti. Ngaihthiam pakhat le pakhat kan sualnak kan ngaihthiam lo ahcun hling nih a kan chunh kan nunnak ah hin. Hling he i nun cu kan sia a rem kho hrimhrim lo. Cu si caah cun a bikin kannih Zokhua peng Khrihfabu chungtel kan dihlak hi cu ngaihthiamnak hi nunpi ra zuam usih. Ngaihthiamnak hi kan zapi te nih kan herhmi a si timi te kha von chimtak ka duhmi a si. Ngaihthiam hi a, fa, a har maw a fawi dah ti kan ti si ahcun ngaihthiam hi a har. Zeicah din ar cuhmi lawngte kan si, ka din ka fel tiah ar timi lawngte kan si caah ngaihthiam hi a har. Cun ngaihthiam hi a fawi te hoi. Zeicahdah a fawi kan ti si ahcun anih zong misual a si, kei zong misual ka si. Misual veve kan si. Kan ra ngaihthiam lo ahcun kan nun kho lai lo timi te kan hngalh i ma cu ruangah cun kan ra ngaihthiam i kan ra maimil i ngaihthiam a fawinak cu a si hoi. Atu ah fapa tlau pa kong kan relmi ah khan nan theih ko kha. Fapa tlau pa kha a co hngami ro kha a pa sinin a hal i a pa nih a co hngami ro vialte cu a pek i a pek kho cangka khin lamhlatpi ah amah lawng a va um. Nu le pa uknak tang a um ti lo. A duh paoh in luat ko in ka duh ning paoh in ka nun lai ka luat cang. Ka nu le ka pa control nak tangah ka um ti lo ka luat cang a ti. A va kal ka ahcun a ra lawm taktak ko. Mah kha kha zeidah si kan ti si ahcun pumpak a khun zi a ngeihmi ve a ngeihmi te kha ka hmuh cang tiah a ti. Personal right, pumpak right te kha hman a duh caah ro kha a hal i a kalpimi kha a si. Minung hi pumpak a khunzi kan rak ngei dih hi. Pathian nih a kan ser ah khan free will a ti. Duhthimnak nawl pek chihmi kan rak si. Duhthimnak nawl pek chihmi kan rak simi te nih khan a chia maw kan ra thim, a ṭha dah kan ra thim timi te kha makha nawl chungah khan a um e. A ṭhami kan ra thim si ahcun Pathian duhnak a zulmi kan si. Pumsa duhnak a ra thimmi kan si ahcun Satan a duhnak a zulmi kan si. A chia le a ṭha thleidan khawhnak free will an ti. A khuinji kha mi zei paoh a kan pek hlo lemmi kan si i fapa tlau pa zong kha makha a khuinji te kha personal right te kha a pa sin ah ra le lo diam a kal ko. Tikah cun kamah lawng te ka si cang i ka duh tawk in ka nun lai a duh tawk in a nung taktak ko. A duh tawk in a nung taktak mi kha personal right pumpak a khunzi a duh ning in a hman i a ra nuam tiah a timi kha nikhat ah cun bo ka palh hi ta ti a hngal. Zei a ton ca dah ka palh ti a hngalh kan ti ahcun a rawl a ṭam. Vokcawng vokcawngtu ah vokzua pa nih rian a pek tikah fapa tlau pa kha vok cawngtu ah a ra cang i vok kha a kheh hna. Vok awk awk ah tiah bekawng tampi an rak pekmi hmanh kha awk a duh. Asinain mah kha mah kha awknak nawl a ngei lo. Mah tikah cun hi tluk hi sifah ka in hi zei ruang ah dah a si ti kha a hngal i aw ka pa sinin keimah raih pei a si cu ka pe tiah ka hal i ka pa control nak tangah um ti loin kamah duh paoh in ka nun caah pei atu rawlṭam in ka thih deng hi a si cu ti kha a von hngalh ṭham. Mah kha a hngalh ṭham cangka te kha hi tluk harnak chung i luatnak dingah hin zeidah ka herh timi kha a von hngalh. Ka pa sinah cun duhtawk in pei rok nun a si kha sal hmanh nih pei an duhtawk in awk an ngeih kha kei vialte atu vok awk mi bek ong hmat awknak nawl ka ngeih lo hi ka pa sinah ka kir lai i ka pa ka sualnak ka ngaithiam ko nangmah sinah le Pathian sinah ka sual cang na fa ti awk an kar tlak ti lo Cucaah cun na sal pakhat khan tu in ka cohlang law na sinah ka um ṭham ko lai tiah ka va nue lai a ti i makha ruahnak te kha hram ah a von bunh i a tho i a dir i a pa lei ah a ke te kha a von hlan ṭham. Kamah right a si lo maw? Ngah khuin yi be ti zau in a pa sinin a ke kha mah duh ning in nun khawhnak ah lamhlatpi lei ah a ke a rak karmi chung khan a ka palh hi ta a ti i mah a khuanzi lawng rak zoh ding a rak si lo hi ta a khuanzi lawng ka rak zoh ca pei atu hi ka ṭam thih rei hi a ti a von ra mer i a pa lei ah a ke kha a von hlan ṭhan a pa lei in a pa lei ah ma kha kha si hi ngaihthiam timi hi from to ti artel Cuka hmun cun cuka hmun ah cuka lei cun cuka hmun ah hika hin khi ah khin ti kha ngaihthiamnak ah hin ar telmi si. I fapa tlau pa nih khan ka pa nangmah sinah le Pathian sinah ka sual cang i na fapa ti awkah kar tlak ti lo hi na sal pakhat tu in ka cohlang ko law ka rawl a ṭam i rawl awknak nawl te cu ka pe ve ko ti tal in ka va hal lai tiah a tho i a pa lei ah a kir ko. Mah kha a kir khan mah hngal a si cang. Mah hngal a si cang. Kannih hi kan sual ko hi ti kan rak hngalh lo ahcun mah hngal kan si kho hrimhrim lo i sualnak chung tu ah khan kan ra nop i pehzulh tein sual sual len ko tu kha kan rak duh. Ah mah kha cu a poi taktak mi a si. I kha bantuk kan si ruangah khan dah kaw Pathian nih a fapa ngaihchunte Bawipa Jesuh Khrih cu a ran thlah i Bawipa Jesuh Khrih tlanhnak thawngin sualnak chungin cawihlo i ngaihthiam kan rak sinak cu si cu. Zei khi dah kan lawh tahchunhnak ah cun Laitlang lei Laitlang lei khuate cu hi fale nau cu nan hngalh theng lai lo tiah ka ruah. Nu le pa cu nan hngalh rih ko lai. Khuata lei kan nunnak khi va zoh u law vai ah a hlan lio pi ah cun ka chim tawn kha Lai inn nganpi lamkul 30 ra sak zau in inn tang ah khan vok an zuat i inn cung te khan ek ek si ko vok nih khan or awk tawn te ka ti kha. A hnu ah cun a mah kha te khan a si lo in nan inn thlang lei khan ektlung kha co u ti si kaw ektlung kha an caw hoi i a khar zong kha ṭha tein khar lo in thopaw kha a ra zel hoi i a tlawmpal ruah a sur ahcun ektlung kha ti zong a khat i mah kha ti khan a rak si. I mah chungah khan ar fate ar keuh te khi a tla. A tla i chuah a duh i a cio len ko a chuak kho lo. Mah ah khan chuak seh tiah Ar zuatu pa nih a duh hrite a van thlak zongah arfate nih hrite kha ra tlaih i hrite in ka cawi hlo chet hri ra tlaih awk a si le si lo a hngai hoi ti lo. A zei khatin tuah awkah a ṭha ti lo i ar ngeitu pa nih cun a vong ṭum hnawh i ar fate cu zunput chung te cun a von lak i a leng ah a chuah hlo. Mah kha bantuk te khan minung zong hi pumsa duhnak chungah sualnak nencawk chung i kan tlak lio ah khan Pathian nih Bawipa Jesuh Khrih kha a run thlah i Bawipa Jesuh Khrih nih cun sualnak nencawk chung te cun a von kan cawi i hmun thiang ah a kan chiah. Mah kha kha kan si awk, kan sinak, Khrihfa kan sinak a sullam bik cu a rak si. I fapa tlau pa zong nih kei cu ka pa na fa kaa tlak ti lo i cucaah cun na saltu ah ka ser ko tiah ka va ti lai tiin a von thawh i a pa lei a kir kha ka sual ti ar hngalh kha a si. I kannih pui a tling cangmi minung a tling cangmi Bawipa Jesuh Khrih cu a ka khamhtu a si ti a cohlang cangmi nih cun ka sual ti kha kan ra hngalh i Pathian lei ah kan kir ding kha a rak si ve. Kan kir khawh lo hmanh ah Pathian nih Jesuh Khrih kha a kan pek i Jesuh Khrih nih cun ektlung chungin sualnak chungin a van kan chuah cangmi kan si ti kha kan von i hngalh si ahcun kan nunnak ah hin tlam a tling ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Bawipa Jesuh Khrih nih sualnak chungin a von ka chuah hlomi ka si cang tiah von i hngalhnak nih khan Bawipa Jesuh Khrih tlanhnak kha a khun ziar lak zau in pumsa duhnak chung i nop len ko kha duh beh len a si hoi. Minung kan sinak ah makha tek ah ralrin awk hrimhrim a si. Ralrin awk zong kan hngalh tawn lomi cu maka ka zawn te kha si. Ka sual len ko zongah, ka tluk len ko zongah Jesuh nih a ka thawh ṭhan i sual ngaihthiam ka si zungzal ko lai eh tiah tizau in Jesuh i tlanhnak kha a khunh zila zau in sual beh len ko kha no. Kha bantuk kha cu tlau lengmang ṭhan a si. Fapa tlau pa cu a tlau lengmang ṭhan ti lo i ka sual cang ti a hngalh cangka bak kha a vong tho i a pa le a kir bantuk te khan kannih zong kan hong kir ve awk a si timi te kha mah kha ngaihthiamnak a duhmi nih kan tuah awk le kan nunpi awk a si. I Pathian dawtnak he cule vawleicung nu le pa hringtu hna an kan dawtnak he Pathian dawtnak he an tahchun tawnmi a rak si fawn. Fapa tlau pa nih ka pa sinah ka kir lai i a ti a tho i a kir taktak. A ruahnak lawng khan a dong lo, a ruah i a tho i a ramer taktak. Mah te kha a haumi si. Kannih zong cu kan, kan, kan ramer taktak ahcun pa dawtnak cu a dih kho lo. Pathian dawtnak hei hei cu a dih in a dih lo zeitintiah Pathian cu dawtnak a si tiah Baibal Cathiang chung kan hmuhmi a si. I fapa tlau pa nih a hong tho i a pa le a hong kir sinah khan a ka le lamhlat pi khin a pa nih a hoi hmuh. A hoi hmuh i ka fapa a si ko khi ta ti kha a rak hngalh. A pa nih a philh bal lo, sualnak chung i aa van hnim ko bu ah khan a pa nih a hngalh zungzal ti kha a fiang. Vokcawngtu a si i a pa sinin a rak chuah hlo lio ah cun a thau a nal a ra dawhmi a rak si ko lai bu ah khan vokcawng a si hnu i a rawm cang hnu a mui a chiat cang hnu a hong kir. A pa nih a langhlai a hmuh ko ah khan a pa nih ka fapa a si ti a hngalh. Aw mah kha pa dawtnak si. Pa dawtnak cu limit kha um lo. Limit um lo. A zei bantuk nar thlen ko zongah ka fapa a si ti kha na hngalh zungzal ko lai. Pathian dawtnak cu khati khan a kan hngal zungzaltu a si i sualnak ruangah kan mui ar thleng ko zongah Pathian nih a kan dawtnak cu aa thleng bal lo i a langhlapi in Pathian ka pa ka sualnak ka ngaithiam ko ti i kan va kir sinah khan Pathian nih ka fapa a si ti kha a kan hngalh i a kan zuan hnawh i a kan ku i a kan tlaih i a kan hnamh i tikah a kan thlathloh a kan thlathloh a sullam cu a kan cohlan ṭhami ka fapa na si ṭhan tinak si mah kha ti khan Pathian dawtnak cu a rak si khakha Pathian nih a kan ngaihthiam lo ahcun kha dawtnak zong kha kan co kho ṭhiamṭhiam lai lo caah Pathian ngaihthiamnak chungah kha ti khan rak nungmi kan si timi te kha fapa tlau pa tuanbia nih i a kan hmuhsakmi cu a si. I fapa tlau pa nih khan a pa sin i a va phak tikah a pa nih i a lam hla nawn piin a va kal a va tlik hnawh i ka fapa ti a van ku tikah khan a fapa nih na fa ti awk ah ka tlak ti lo na sal ah ka ser ko cang ti ka va chim te lai ti a ruahmi kha a chim rih lo a chim mat hlan ah khan a pa nih a kuh i kha cawthaumi kha va lau law va that tu ka dan kha va caw law ka dan tharmi kha va dat tu puan zong kha angki thar zong kha va hruk sak u puan zong kha va thuan u Ka fapa cu a rak thi atu a nung ṭhan. A rak tlau i atu ah kan hmuh ṭhan cang. Cucaah cun kan thlathloh lai i kan zapi tein lawmhnak puai tuah u si tiah a ti. Ka sual cang na fa ti awk ah ka tlak ti lo ti hmanh ka kan chim manh hlan ah pa ngaihthiamnak kha kan sinah a ra cangmi a si timi te kha kan hngalh a si ahcun Sualnak kha kan fi kan kir tak a si ahcun ngaihthiam cia dah kaw kan rak si cu. Cucaah cun thil zaang tein nan khin a rak rit tawnmi vialte kha rit ti hlah u. Ka rak sual kha ti na rak timi vialte kha philh cang. Sihmanhsehlaw Zeitik hmanh ah sualnak a si ti na hngalhmi paohpaoh cu tuah ti hlah. Pathian ngaihthiamnak chung tu ah khan nung ko cang. Ngaihthiamnak nih lawmhnak kha a chuahpi i ngaihthiammi cungah khan hnangamnak a um. Mi a ngaithiamtu na si ahcun na ra lawp lai. Mi nih rak ngaihthiammi na si ahcun na nunnak ah na hna a ngam lai, ṭihphannak um ti lai lo. Mah khakha ngaihthiamnak a ṭhat ning cu a si. Ottoman siangpahrang pa atu Turkey ram ah Turkey ram pennak a rak um lio ah khan Via miphun hme hi an rak hrem hna, an luh paoh in an tuah hna, an tuk hna, an thah hna. Mah cucaah cun vei nih Ottoman siangpahrang tang i rian a ṭuanmi ralbawi maw ralbawi ralbawi hna nih Armenian chungkhar pakhat an va luhnawh hna i an nu le an pa kha an hngawng an tan hna. Fanu pathum an ngeihmi hna kha an duh tawk in an tuah hna i mah ralbawi le ralkap mu ralbawi pathum ralkap he pasarih mah hna cu nih cun an duh tawk in an tuah hna i fanu pathum hna cu a hnu ah cun a hlonh in an hlonh hna a thi cang hna te sa an hlonhnak hna chung hmunthur hmunthur khua chung an hlonhnak hna chung khan a von ra hrim ṭham hna i hong nung ṭham hna i an unu a ngan bik cu nurse mah a ṭuan nurse mah cu a ṭuan i nikhat cu ralbawi pa pakhat cu a ri zong te chuak lem a ke zong te kiak lem Mah ti cun siyung cu a rak phan i sibawipa nih cun mihi pa mihi ralbawipa hi congh a hau. Cucaah cun it lo tein na cawng lai tiah ṭawan a pek i it lo tein a cawng i zan thum zan li a cawngh hnu ah khin ralbawipa cu a von ra hnga le a hong dam i mah, mah, mah hnu cun kha sizung in na chuak kho cang ko tiah sibawipa nih a ti ah khan sibawipa nih cun mei ti na dam he mehe nu nih i it lo tein a can cok hrap ca dah ko na dam cu tiah a ti. Ralbawipa nih ca a zoh i mah cu nu cu ka hmuh bal mi si ko ṭung ho dah si hnga tiah ziah kan i tong bal ko rua na mui hi kan hmuh bal mi na lo ko rua tiah a von ti i nurse mah nu te nih cun a si kan i tong ko ka nu le ka pa an hngawng a hlet a hleptu kha a thattu kha namah na si cun ka nau le he a rak kan tlaihhrem tu kha namah na si i kamah zong na rak tlaihhrem mi ka si kan i tong bal ko tiah a ti. Ralbawi pa ziah na ka thah lo tiah a von ti tikah nurse mah nu te nih cun a timi cu kei cu bawi cungnung bik ka ngei i bawi cungnung bik nih cun na ral hmanh kha va daw tiah a ka cawnpiakmi ka si caah ka can thah lo. A ka tattu pa na si ti ka can hngalh ko nain ka can thah lo, ka can ngaihthiam tiah a ti ti si. Hi mah khakha Ottoman siangpahrang nih i Turkey ram a uk a rak pen lio chan kha a si i cu tluk pi cun a hla rih lo. I khati khan ngaihthiamnak a rak tuahmi hna nu hna, nurse mah hna an nun ding, an nunnak kan cawn dingmi hna zong kha an um. Kannih cu an serhsattu hna caah thla va cam, va ngaithiam hna. Na ral hmanh kha va daw. Mi nih an can ti tikah phuhlam kha va hmang hlah. Phuhlam cu kamah rian a si. Na ral kha an ṭam a thih ahcun roi va pe hna. An ti a heh ahcun ti va dit hna. An lu cungah meiṭil a kang liomi a chiatu cu kamah dah kaw ka si cu tiah Rom a ngan 12 chungah khan Paul nih i cakuat chungah kan hmuhmi cathiang chung a ummi a si. Kannih cu kannih cu mi a ngaithiamtu ding kan si. Kanmah le kanmah zong kha kan ngaihthiam awk si. Mah kha te kha nihin ah van chim ka duhmi a si. Ngaihthiamnak chungah a nungmi Zokhua peng kan si caah ngaihthiamnak chungah a nungmi nih Bawipa khamhnak le Bawipa ngaihthiamnak in kan hmuhmi ka hngal zungzal u, kan dawt hna bantukin ra daw u, ka can ngaihthiam hna bantukin ra ngaithiam u tiah a kan timi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan kawhnak kamah hngalh ṭhannak ah mah hi ron tuah tawn u tiah a kan timi Bawipa zanriah hrawm dingin ka can sawm hna i Bawipa zanriah hrawmnak kan tuah lai i i Bawipa zanriah hrawm ah hin Bawipa zanriah kan ei ṭi lai tikah a ka bawmtu hngami hna Khrihfa upa kha hmailei ah rak dir u law rak ka bawm u law mah ah khan Bawipa zanriah hmanṭinak kan tuah lai i Bawipa zanriah kan hmanṭi lio ah khan music kan ngaih pah lai.